Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal. Hoy estoy súper emocionada porque yo estoy con un nuevo video. Hoy vamos a hacer slime. ¿Cómo es? Slime de mantequilla o slime como le dicen, que es súper popular en internet. Y lo vamos a hacer con un ingrediente que a mí me estaban diciendo mucho en YouTube. Y bueno, yo quiero grabarlo y hacerlo con un ingrediente. Pero antes de comenzar, le invito a que se suscriba a mi canal, comenten abajo, compartir en un super like, amigos. Vamos a comenzar, amigos, pero también le voy a mandar al final del video un saludito a una personita que me lo pidió. Y bueno, vamos a comenzar presentándole los materiales que voy a ver para los ingredientes. Y amigos, también les quiero decir que yo estoy recolectando los saludos para escribirlo a la personita que yo le quiero mandar saludos. Y le tengo un mural aquí de mi canal, todas las personitas que yo he escrito por personalidad y también de mi curso, todas esas cosas que se lo voy a enseñar. Y también si esos saluditos que yo le mando a su nombre, yo lo pongo aquí para poder contactarme más y acordarme y tenerlo de recuerdo, que se lo voy a enseñar enseguida. Miren, chicos. Bueno, amigos, si quieren que le ponga su nombre ahí, y si no lo ven o si no lo han visto, abajo en los comentarios pónganlo. Y bueno, comencemos con las recetas. Y con el primer material es un poco de foamy moldeable. Este foamy está súper duro y por eso es que le va a dar el efecto, y tiene que tener el color, obviamente, para que sea el color de mantequilla y para que sea un poquito cremosito igual que la mantequilla. Y amigos, bueno, aquí está, que está bastante duro y no se estira como slime. Es un foamy moldeable que lo pueden conseguir en tiendas de manualidades y en tiendas de decoraciones para hacer manualidades. Y bueno, yo lo conseguí en una tienda de esas que son súper fácil, y ustedes pueden conseguir la tienda que sea más fácil. Y bueno, amigos, miren, y vamos a buscar el ingrediente que le vamos a ponerle a esta crema. Y el ingrediente es un poquito de crema. Wow. Y lo que tenemos que hacer es lo siguiente. Amigos, vamos a untársela toda. Y tenemos que, mientras ajuntárselo y tratando que no se nos escape para un lado, para que la mano no se vaya derritiendo, obviamente. Y también abrazarlo un poquito más, mejor no está que no es la crema, toda la crema se nos invade la mano, y controlarlo muy bien. Y amigos, el foamy que yo conseguí estaba súper blandito, pero yo amasándolo lo puse muy durito. Pero ese foamy, yo siempre pienso que el foamy es el slime porque se parece mucho. Y bueno, así fue que quedó nuestro slime, acá es un poquito más foamy, pero yo lo considero como un slime, es como parecido mucho a un slime. Y bueno, yo le digo que slime, quizá ustedes, ¿cuál es su opinión? Y miren cómo se estira. Ahora se estira más mejor. Y sí se parece a mantequilla slime. Es súper cremosito y miren qué hermoso es.
me encanta. Ay amigos, me encanta un montón. Tomen chicos para ustedes. Yo quisiera darle un poquito a ustedes. Bueno amigos, la función de eso es que haga esta misma función que les estoy hablando. Y chicos, miren la función. Mantequilla, mantequilla. Solo con ingrediente y es crema. Y bueno, así quedó mi slime de foamy y crema de un ingrediente, y así bueno es el resultado. Y bueno chicos, vamos a mandar el saludo a la personita que tengo anotada aquí, que le prometí que le iba a mandar un saludo. Es Charlene Peñates, que ella me pidió que le mande un saludo, y aquí está el nombre, si no lo ven. Yo lo anoté, no sé cómo se pronuncia, pero así fue que yo lo pude pronunciar. Pero si tú lo entiendes y sabes que es tu nombre, abajo en los comentarios dice, y te mando un súper saludo muy fuerte y que Dios te bendiga. Y bueno chicos, nos vemos hasta la próxima. Ustedes saben que le tienen que dar like a este video, compartir, comentar y suscribirse si no se suscriben, el botoncito de abajo. Y nos vemos chicos, hasta la próxima. Y digan qué video más que quieren que yo le haga, de cuál reto que quieran, de todo lo que ustedes quieran, y lo haré sin problemas. Pero amigos, no quiero que sea un poquito peligroso, porque no puedo hacer cosas peligrosas, pero ustedes saben que nunca me van a poner eso, obviamente. Bueno chicos, nos vemos hasta la próxima. Muchos besos y bye.